ta ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũũ kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi. Karibu sana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kĩlungunĩ kya Mbenzi. Ĩno nĩ Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwa masyĩtwa mambĩtaa Peter, nĩ Mũtuse na nĩ wa Maunda. Wendeew'a no ũmbĩte Star Kĩvĩsĩ. Na ĩndĩ twĩlika nthĩnĩ wa Mbenzi vala mũndũ ũkaa kũtata ĩvia ngalĩko ĩno vala ngwĩaa mũna, kyaku kya kwĩka, ũka wĩkĩe pin yema wĩkĩe pyũ. Na ĩndĩ vayamela pyũ, kwĩ atanu kalainĩ nĩngĩ no yasya ũkoke ĩngĩ nthĩnĩ wa Mbenzi. Kwoou yũka ngalĩko ĩno, ti either ũkwate kana ũlee ũkwata. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũtwenda ũlika ndeitinĩ yake mũndũ wĩ John na Gloria. Tayari nĩmavikie ngalĩko ĩno na me ready, tũlike ndeitinĩ yoo. Kweka tũlike ndeitinĩ ya John na Gloria, twone vaendwa ata. Masyĩtwa nĩtawa John wa Mololo, numĩte ngalĩko sya Makueni, vandũ vetawa Wote. Nũkie vaa Mũtongoi TV ũmũnthĩ kĩlungunĩ kya Mbenzi. Nĩsĩ at least kana ngwata mbenzi yakwa, mũndũ tũtonya kwendana, twĩkale maisha onthe twĩ na maisha ma ũtanu. Kwa masyĩtwa nĩtawa Gloria Mũtanu, kuma Kitui. Nũkie Mbenzi kũmantha mbenzi, twende na maisha. Sasa. Poa. Nĩkwatie mũseo, kwa masyĩtwa nĩtawa John wa Mololo. Numĩte ngalĩko sya Makueni. Ndyũkie vaa Mbenzinĩ sya at least kana no ngwata mbenzi yakwa. Nĩnthĩte nĩ alone, nĩ single for some time. Lakini naũsisya, nĩkwatie tũkwatĩanĩsya maũndũ, namba kwĩthukĩĩsya ũmbĩw'e, nĩw'e kana no ũvika vala ngwenda, kana naku no kuwe kana ngũvika vala ũkwenda. Twandavye wĩtawa ata? Nĩtawa Gloria Mũtanu. Kwitũ nĩ Kitui. Vandũ vetawa Kasayani. Sasa, Gloria, wĩkaa ata? Wĩkaa ata? Is it for you? Kwa oyu wĩkaa ata? Kwa yu, nĩthĩawa nĩna biashara, nĩ salonist. Oh, salonist. Nũnasya kĩtumi ngona we mũrembo wĩkĩte ũrembo. Nakwa, nĩndanĩ ona mũasila. Actually, nĩ harakati sya ũmantha wĩa. Nũndũ vala nathũkũmanga mostly vana mbĩũtilĩka. But hoping soon, nũndũ ve vandũ nona wĩkwatyo. Nĩvekũka nesa. Na tondavye wendaa ũjamaa ũilye ata, wĩkaa ata, ũtekaa ata, nĩ kana at least nĩsye kana nĩngũfitie kana nũmĩte nza. Kya mbee, nendaa mũndũũme ethĩe e serious, alafu ĩthĩa dress code yake yo sawa, alafu nũkwona ethĩa ndwĩ wĩanĩ wenda kĩveti ũkakĩthasya kyaũ? Tityo kĩtumi nakwĩa ve vandũ vokĩte, tyo kũmantha mũndũ tũtonya kwĩkalany'a. No kũtinda tũtambĩĩe oyu, but nĩ ĩvinda yũkĩte, ĩsinda tũendee na ũmanyano, maũndũ ĩmoka sawa. Ningĩ nĩwamba kwĩnenga ĩvinda, ndeke kwĩkalata mũno. Ti kwĩkalata mũno, actually, nĩnthĩte nĩ single for some time, na noka kũu at least, nĩsĩ at least kana no ngwata o kĩndũ. Nĩsentha no twĩvangangĩte, twendanĩte, tũvika o vandũ, tũtwaane, veko, syĩndũ syũka one, two, three. Yu ningĩ kwamba ũmantha kĩveti mbee wa wĩa, ndwamba ũmantha wĩa. Na nengĩ wĩa tikyo kĩtumi nĩnakwĩa ve vandũ nĩnathũkũmanga, of which ve kũsũngĩa neteele vandũ, lakini percentage ĩla nene kakilya kwĩvana. Kwoou ve vandũ, twasye ve vandũ vokĩte, na nĩkwatya venda ve vaseo. Kwa oyu ko nĩ ready nũndũ wa ũtwawa. Na yu ndyũkũlya, nĩwĩthĩĩtwe wĩna last relationship kana ndwaĩsa ũdate so far? No nĩendee no manthĩthya lakini ti oyu. Ethĩ nĩwaĩsa ũdate, waĩsa enda mũndũ ũngĩ mũidate, kana nende kwenda kwambĩĩa kũdate? Nĩndĩ ngwenda ambĩĩa, lakini ti oyu mĩtũkĩ. Kũu ndwaĩsa ũdate mũndũ so far? Nĩyo. Yeah. Na yu wona ta at least ũkesembea no twoka tũkamanyana one, two, three, ũkesembea maũndũ no mathi nesa. No, at least no nĩme ka good husband material. Na wanzisya nĩ wasya o dress code. Kwoou at least no nende no monza vaini. Lakini nĩsĩ mũndũ to ũchenjia, nĩkĩ mũndũ kwĩsa ĩkala vandũ vamwe myaka yonthe. Ngĩko ve kũmanyana kũngĩ, kũku twamanyana, ndwamanya ĩsyĩtwa yakwa. Na yu kwĩ family wĩ first born, wĩ last born, wĩ vangĩ? Nĩ last born. Family andũ meana? Andũ elĩ, nĩ wa katatũ. Nĩsĩ kwĩ kũndũ nĩw'aa last born nĩ vituko, ko nĩsĩ last born waku wĩ sawa ĩĩ kana maũndũ mailye ata? Kotethĩo nĩilye ũu wĩw'aa. Kwoou no venthe ve vituko? No nĩthĩe nĩ na imwe. Ai, nakwa nendaa mũndũ at least humble. Mũndũ ũte maũndũ aa maingĩ, vituko, ũtengwa wĩ zero vituko. Ti kĩla saa no vaa, no vaa. Na at least mũndũ ena kĩndũ kĩtawa patience. Mũndũ ũmũnthĩ no ũkambĩa ũmũnthĩ nendaa kĩndũ kana ũkesenzea mũvuko wĩ o mũlelu vaini. Ũkesenzea, yani mũndũ understanding. Ũkesenzea nakwa ũmũnthĩ vathũku ti vaseo, no ũkũelewa nũndũ wa next time, nũndũ nĩsĩ ndwĩsa ũkosa kĩla ĩvinda. Ve ĩvinda ĩmwe ũkaa ũkethĩa kũseo, ĩvinda ĩngĩ ũkoka ũkethĩa kũthũku. Ve na maisha masongete. Na yu kĩ masomo ũvikĩte va? Mbikĩte college. O college, no ũendee na ũsoma kana wamina ũsoma? Ndĩ o nomantha mbesa wĩthĩe namina. Kwoou nũnasomaa na akatisha nũndũ wa mathĩna ma kĩmbesa. Na to ũseo nũndũ wĩtha ũkĩlĩti, lakini ndew'a mbee ũku kwa mbesa at least ve mathĩna, of which no wĩsĩ o mũndũ ndesa kwĩkala na condition ĩmwe forever. Mũndũ no ũkakethya vitii, akosa o vaa, ũla ũngĩ ũkona vala wĩkwete vavonoka. Wĩsĩ ndwĩsa kwĩkala ũnomanthie vangĩ. Kyo ngũkĩa wambetela wĩthĩe wĩ stable, kĩveti kyo manthe ĩtina. Kwoou kĩla kya muhimu nĩ mbesa. Wambethĩa wĩ stable. Ndwĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ at least ũkesendea yu takwa yu. Tũkambĩĩa at least ũkesendea yu twendee at least mbesa, wĩsĩ mbesa syũkĩlaa. Ũkesendea kĩla kĩndũ kũ grow. Ũkatuka grow the same. Ti atĩ ũkwendea jamaa wĩna mbesa, ena mbesa syake wamanthie. Wĩsĩ ve kĩndũ kĩseo ta kũ grow na mũndũ kuma vae background. Wĩsĩ mũndũ ũsu ndũkesa kũlwa nĩwe. Ningĩ yu tambĩĩa vu ata yu? Nũndũ at least yu ũkoka, nĩ hard working actually. Well, tona tavya ve vandũ, ve vandũ. Kwoou actually ũkanenga that opportunity. Wĩsendea no nĩke vitii, na no ngona at long last maũndũ makenda me sawa. Nũndũ ambĩe nenga time. Nengĩ time to nĩnengete, lakini at least nĩsĩ na time no vendaa ve wona vaya ĩtina ũsisya ũkona at least vaa vakesa kwĩkwa ve mũndũ wĩ vaya ĩtina wĩkĩte ata wĩ ovu. Kwoou tikyo kĩtumi ngũkwenda ũkĩte ũmantha mbenzi. Na ndikwona at least no sisya physically. Nĩona wĩ sawa, dress code wĩ sawa. Kĩla kwĩ na thĩna no ũmbĩa atĩ tũvesa, lakini nĩsĩ mbesa mũndũ no ũkwataa na syĩvonoka. Na ĩvinda rĩngĩ no ũkosa ũkwata. Ĩngĩ ndwĩthĩe wĩ na wũmĩĩsyo. Wũmĩĩsyo. Wambe kwĩkalya maisha maku me stable, syĩndũ isu ingĩ tyo syũke. Na yu no tena myaka ta yĩana ata? Na 24. 24. Na you are, yani wendaa jamaa wĩna myaka mingangĩ kũkũliko kana wendaa the same age mate kana? Wĩthĩe no age mate. Oh, age mate. Kwoou nĩ na 25 yakwa vena thĩna kana? 25 no mĩnini. So wendaa mũndũ wĩna ũkũangũ wĩ mbee waku. Sisi no wendaa at least sometimes no wendaa mũndũ want the same reasoning, but wĩsenda nĩ reason the kĩndũ the same. Ũkĩsenda nĩsĩ no ũka ũkĩsenda wĩna mũndũ mũkũũ, ũkĩsenda no kũkwĩkala nake. Nũndũ reasoning yake yĩ kũliko yaku. So, no wenda at least mũndũ mona the same age. Ũkĩsenda mwĩ reason the same circle. Kwoou no myaka ndĩ na matatizo sana. Na enda mũndũ mũkuvĩ, nĩsĩ vandũ nĩva menda shape, tall, black, what. Na kona ngona ũkuvĩ, although ndi mũkuvĩ mũno. Nda mũndũ medium. Medium. Nĩ ta size yakwa, tata nzisya na. Yaku ndakwĩvanga mũno. Na naku ndinakwĩva no. Nũndũ nĩkitĩte kwĩkala nthĩ ngokĩla kwa actually mbona nĩ mũnene mũno, nĩ mũnene mũno. Ncho ngwe nĩona wiliende. Actually, ona no nĩnthe nĩ mwasa kũkũliko nĩ. Nũndũ nĩkitĩte kwĩkala nthĩ, trust me. Nĩngwene. Tawe. Lakini at least Mũndũ twaendaa, nengĩ kwa namba kũvika, ti mũndũ twaendaa anenevete kĩta ata, kwa no change. Life is all about change, mũndũ nwendaa changeĩte. Nĩko you saw change mbee wavu. Nengĩ nĩ mũndũ. Nĩ ĩvinda yaku yo change yavĩtũkie. Maybe ũnoe, lakini ti kwa sava. Kũnoa yo nĩ mũno, ndikwona yu kũnoa nĩko ndanoa, lakini o kwa sava no nasava. Na yu wona vate kĩndũ nĩnĩnetia konĩsĩ wĩta no tawe wekalanga, lakini nĩkwatia kokĩte. Nĩkwatia ndwĩ mind kũya ka beef. Kana no nĩting'ĩsye na vala ndivatako. Nũndũ atya wendaa tũye kaũ? Choma ũu nĩyo nĩvatayo. Choma nĩkyũkĩ, actually, nĩnakũlya, no, nĩ on the same reasoning taku. Lakini nĩnakũlya ngewa kĩnamba kwenda ke ready. Nĩwa beef nĩyo yĩ ready na nasya, nĩkwambete ĩsu at least. Twendee no nĩkũsenda no tũmanga one, two, three. Kayũka, nĩngĩ isu ingĩ, in case ya twĩnthĩa twĩnthĩa twĩ o vaa tose, tũkaya, nĩngĩ kũve na thĩna. Na wĩkalaa ngalĩko ii sya Masakũ kana wĩkalaa mĩsyĩnĩ? Nkalaa kũu Masakũ. Oh, nũndũ wa wĩa ũsu ũthũkũmaa. Nĩ wĩa waku wĩkĩte kana ũkĩtĩte o kũandĩkwa mũndũ? Wĩa wakwa. No ngona, na ndũmaindi ta wĩ mũndũ mũka kwĩnũa your male friend, like, kana your spouse, at least ũkĩsende no in the same level. Kana wenda mũndũ wĩ ĩũlũ waku? Ngiu ko wĩsosa mũndũ wĩ below. Nĩwaĩlĩte mũndũ wĩ ĩũlũ wakwa. Nũsĩ, at the moment, yu wamina kũkĩlya mũndũ wĩ ĩtheo waku, at least vendaa ĩla respect. Nũkwona? Wesende no, nũsĩ no ũthi ũkosa mũndũ na ĩũlũ waku, ũkesende pena disrespect, ndũkwĩkala at comfortability wa nyũmba. Wesende nyũmba syonthe no vituko, nũndũ ona vĩngwa kĩndũ ũmũtavya, lakini the moment wosa mũndũ wĩ ĩtheo waku, no wenda, no ũkala ka heshima. Ũkesende at least no nyũmba no kũnenga heshima, nũndũ no kwona ũũ no nandethisye, na mwĩtethany'a to some point, I think kũgrow ta family. Mũndũ wĩ stable nĩwĩsĩ. Mũndũ e stable wĩthĩa, si maisha no peace, ĩsu yu mũndũ ũũ yu wĩ below we. Saa ingĩ akekalaa ũkethĩa mũndũ ũsu nde comfortable. Comfortable yu ũkwata, as in, nĩ ta, for example, wĩtwasye ĩũlũ wakwa, nakwa nĩ ĩtheo waku. Nĩ the moment ũmbũkĩlya, at least nĩngũ appreciate ve mũndũ waĩkĩata wambũkĩlilye. Na ngwenda ndiũnenga ĩla respect, nĩkwenda nĩwĩkĩte ata, ũmbũkĩlilye. Nũndũ mũna yu, for example, mũndũ akamina kũũtethya. Nũsĩ nũkwona, at least nĩwendaa ndũmũnenga ĩla respect. Lakini the moment ũkaendea mũndũ na syĩndũ syake, ũsyaĩte onake nũkũnenga disrespect, nũndũ ĩngwa kĩndũ wamũtethya nakyo, nũkwona no wĩ growed. Kwoou kĩla nĩ prefer nyie takwa yu nyie personally ta John, nĩ prefer wĩsĩnthĩa mũndũ nĩ mũndũ ethĩ mwĩ grow pamoja, nĩ kana wĩsĩnthĩa ĩla respect na love nĩenda vo. No wĩsĩ yu nĩkĩwe. Ũsu nakwa dream yakwa. Nĩthĩa nĩ dream ĩtu ndikaĩse kwosa na mũndũ below nyie. Actually, mũndũ nũchenjea. Oyu, for example, growth ndio so, no ũke, tasi, for example, nĩna idea mbele ya business ũndũ ũkwĩka. Na nũndũ ve comfort, tu na kwa ve vandũ ũnetelete. Ve vandũ ũnetelete vasyo. No vende ve vasya ngoni ya solo. Lakini nũsĩ no venda at least ũkasenda no ve mũndũ vaya ũkũjulia hali, nũkwona one, two, three. Nĩsĩ kĩla mũndũ ethĩaa na ndoto yake, na kĩla mũndũ ethĩaa ena uamuzi wake. Ũsu ti wakwa, nĩamũie kuma nĩ kana. O uamuzi waku ti mũthũku, actually, ona mũndũ e ĩtina, no ũkasisya ũkona mũndũ e ĩtina, o kĩla mũno mbee wa mũndũ ĩngĩ ĩva. Ĩ vandũ kũtio. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi. Ayo ndiĩ nakw'a ve kĩndũ nini na order, na ndikwona no ta kavika kasiko to kũu, to endea noya, twendea nonena, twendea nomanana. Oh. Asante. Aya, ti karibu. Ĩĩ. Ayu njĩsĩ wona kali ũkĩlya ata, although it is the best kana kana na nenda kĩio. Ĩ sawa. Kau ke sawa. Eh. Aya, ti karibu mũno nĩ kana ũthe. Asante. Maybe kala ũkwenda by the time tuma vaa twendaa kevo, no kekũka. Asante. Yu, ĩndĩ yu nangũlya ngaũsũngĩa yu nakwa itonya ũkũle. Kwa vena thĩna. Yu, ĩthĩa ndwĩmbwaa wĩ wĩanĩ ũsurvive ata? O kũsurvive. Actually, nĩnaĩ kawĩla nathũkũmangaa na the time nĩ yũkovika kana katikia off short nĩ of recent. Nĩ about like a week ago. Ũwe kana ũngamĩe, lakini no nĩnasavangĩte. Kwoou ka savings kũ nĩnasavĩte. Na wakwambĩkalya kyaũ for now nende kaka kangĩ kakilye kwĩvana. Kakilye keiko kakilye kũkũvya. Saving isu nĩyo ĩkũkwĩkalya nginya ũitw'ĩka nũkakwata wĩa ũngĩ, ũendee na ũmantha wĩa ũngĩ. Wĩa ũngĩ, actually, nakwepe vandũ fulani, natwaie mavalũa makwa. Na mũsomi, nikasoma mũno. Natwaie mavalũa makwa. Na actually, nĩneie ũsũngĩo nakwatie, lakini naona mbekata, ngũtavya ĩla ngwĩkata, kũreport. Naona wega, nũtavya ĩla ũreport, nĩto vandũ ũkona at least nota akile kwĩthi. Ũtutĩte wa no report, lakini. Ewe sauna vandũ ũkwĩwa nĩwũkĩte, ũkanengwa mpaka mũthenya wa report. Kũno ndo ma vandũ vaivanu. Lakini time no, at least no nĩnda na ideas ya kwĩsa kwĩkĩa my own business. Kwĩsa vandũ va kwandĩka vĩra saa ĩno nĩtosha. Kũno nĩswanĩa kwĩkĩa my, no nenda kũtũmĩa savings tu twakwa. Tũ nĩsavĩte at least nĩndwe nĩsiona no mbingwa kabiashara kakwa. At least nga push. Pepende yu, nenda kwĩandĩka. Kwoou wĩ 50-50. 50-50, 50-50 as in kũthi, kana 50-50 kũkwata. In case ũkakosa wĩa vaya. Oh, twasye nĩna plan B. Nĩsĩ wĩna plan A, ndũkosa plan B. Plan A, nti kũthi wĩanĩ ũsu. Nĩthi thũkũma ngenendea no save nongelele savings yakwa. Plan B nĩ in case of ĩvinda yĩla ndavĩtye ũla ngũreport. Bathi pa fail, nũkenosi investment ile kala kamindo nĩnasavia kidogo. Nĩthi nĩ invest on my own job. We yu wendaa kĩveti kĩilye ata? Yeah. Ndaa kĩveti at least nĩ no tete kĩ patient. At least you know wona good looking. Nĩsĩ no venda at least mũndũ mwĩtembea sokoni mwende tu at least wona mũndũ tu mũndũ ũtembe ũkesende mwetembele vaya vaasa ũlonge vano as in good looking. Mũndũ ũsu ũkũdress nesa. Ũna mũndũ at least no sisi no ngona wĩna some good wife materials. So syĩndũ isu syonthe nĩ no ndavĩ no ũtangona wĩ nasyo. Although ndĩsĩ personality yaku, no nenda mũndũ at least personality yake ũkesende. No mũndũ at least ũkwelewa. Ti mũndũ kĩla saa no kũpush enda. Nĩsĩ oyu, for example, ngoka na idea. Na ndũka, nĩsĩ idea yakwa yĩsĩ kwendeesya. Lakini yu woka na idea ũkasenda no, as in nũtũchangania ma idea nenda kĩveti at least tũtetheanĩsye in the reasoning, the reason to take on. Yu, ambĩa kwenyu nĩ Makueni. Yu asyai maku makwala wĩte kũtwaana kana we wetwĩta wĩw'ae? Niĩ personally, asa nĩsĩ mũtinde sombea nende nĩtwaane, nũndũ ndesĩ mũvuko wakwa ũilye ata. Wĩsĩ asyai no, ve asyai machangĩaa ũkethĩa meũkĩa no ũtwaane, no ũtwawe. Actually, from my, nĩsĩ ve kana ndwaamatavya? No mangũlasya kwani wĩlye ata, ngamea ve mũndũ wĩkĩte ata. Wĩ o vandũ. Of which, nĩsĩ ndwĩsa kwĩa mũsyai ndwĩ na mũndũ. Wĩsĩ ũlika ũkwosa naĩ. So, like, nĩkyo kĩtumi ũkwona no kavaa at least twĩsĩ kana tũkwatĩanĩsya. Nĩ ready ata ona kũkũintroduce kwa asyai. No, ona mũsyĩnĩ no nakie, naia kasũmba ke ovo, ũtonya ũtwaa kĩveti mũkathi mũkekala maisha maseo. Lakini ndwĩsĩ ndwĩsa kwĩkala mĩsyĩnĩ kĩla ĩvinda. Ũndũ wĩ wĩanĩ, nakwa tokwĩwe no ngwenda kwambĩĩa wĩa wakwa kana nĩlike wĩanĩ. Ũsĩ no ngwenda concentrate at least na kũkwata mbesa ndwĩsenda wĩ mĩsyĩnĩ kĩla ĩvinda. Lakini wĩsĩ thĩna waku, wenda ũtwaana na ndwĩvangĩte. Nĩnĩvangĩte, actually, yu kĩla ndevangĩte, yu kĩla kĩna thĩna kwa ũyu, no kwĩntha ndina kĩndũ ta twasye ta wĩa stable, ndina wĩa kwa ũyu. Na wĩsĩ mũndũ mũka nĩ ngarama. Mũndũ mũka nĩ ready na ngarama, ndoiwe nakwa ve tũ savings, takwa nĩsavĩte vandũ, no vingwa kabiashara, at least nĩsĩ kana nĩkani push. Ũsĩ nĩna keep my happy, nenda na happy family. Ona keep family yakwa yĩ sawa, maũndũ me sawa. Yu saving ĩsu no yo mantha kĩveti ayo. Savings? Ĩĩ, savings isu tiyo ya kuinvest. Na ĩsu wa invest, ndwesa invest na mbesa syonthe. No invest na some percentage. Kana at least percentage ĩngĩ. Ĩsu no maintain family. Ĩtwĩka business yonthe kana nĩ ekata. Nĩ ya grow. Na no ũtheka lĩu ndĩsĩ ke ũĩ kana no ngũya, no ngũya. Kwoou asya saving isu no yo ũmantha kĩveti ayo. Twasye, to some point, nũndũ ndesa kũtavya yana, lakini natata kwĩthukya yu. Na nĩngwe standard yaku vala thĩ. No, at least, no ĩtũ maintain. No ĩtũ maintain. Na ndi invest nayo. Kwoou twasye ti o nini mũno na ti mbingĩ. Lakini nethukya yu neew'a standard yaku vala ũvikĩte, vala ndũthilye, no ĩtũ maintain na ndũsenda no keep a happy family. Na ndiũkũlya ĩkũlyo, ve ĩkũlyo nini nona. Nĩwĩnthaa wĩ ona kana ĩ, kana ndwĩ na kana ĩ, nĩsĩ nũkaa ngwona mũndũ at least mũkoka mũkamanyanĩa va, ũkesa after myaka ta ĩtatũ mwekala ngũ, ũkesa ĩw'a akwenda kana na ndaũtavĩtye syĩndũ sya mũthemba ũsu, no ndavye. Ndina kana. Kũu ndwĩ na kana? Na yu wambĩa ndwaĩsa ũdate. Na ndingwenda kwambĩa kwĩvundĩsya. Ana nĩ ndi ready kũvundĩsya nyakwa nĩ na thĩna na kũvundĩsya, although nye on my last relationship nĩsĩ kwĩ etu me mathĩna, kwĩ etu me vituko, na nĩkwenda ndi ũmwe wa asu me vituko. On my last relationship nonete mathĩna maingĩ mpaka at least namba kwĩnenga my own space na distance. Mathĩna ma mũthemba. Nĩsĩ no venda at least yu kenda nĩwamũa ninye yu. Ĩnthe no inye. Ti ati wĩ makwata, wĩ o vaa kwakwa, wĩ o kũngĩ vaya, wĩ o kũngĩ kũya. Nĩsĩ yu at least kyu ti kĩndũ kĩseo. Lakini kenda wamũe nĩ John, ende e John. Na ndĩsĩ ende John for cha, for life. Lakini ti ati kwa John, ona mũndũ ũngĩ vaya, no ũtambĩĩe, mwana ũngĩ vaya, no ũtambĩĩe. Mwana ndwĩsa kwa mwana ũtw'ĩke wĩtĩkĩlanĩte na kĩndũ kĩla nĩ onakyo, kĩla mbikĩte, ũtiwa. Kana wĩ ala andũ ma makwata wĩ vaa, wĩ vaya, wĩ vaya. Ko ve mũndũ mũka wĩthĩaa e mwĩanĩe wendasya. Yeah? Wone ithi nza ve kĩndũ ũtanamwĩanĩasya. Ti ati ve kĩndũ ũtamwĩanĩasya. Nĩsĩ oyu, for example, oyu twĩ ma youth. Ũsu ndũ make it in life nĩ soma the right person. No ũki at least ombe push nake, wĩkale nake. Actually, nĩkwatya. Ũndũ ĩvinda yu naĩ wĩanĩ nona provide ya kĩla kĩndũ. Ũkesya ndi kwĩkwatya kana kĩna nĩnde no provision kana nĩ mwĩanĩe. Lakini kwatya no tokũla tosya ũmwe wa ona ĩkwata kĩla kĩndũ tosya ũmwe ũtendaa mũsyĩ. Yu aĩ demu yaku kana ĩ kĩveti kyaku? Ũsuelete. Aĩ o demu wakwa, ti kĩveti, ndinamba ũtwana. Nende yu ngwenda ũtwana. Ona ngwenda no Ngili ndwamũtwaĩte mũsyĩ? Mũsyĩ. Actually, ndamũtwaĩte mũsyĩ, nĩsĩ ndwambĩĩa mũndũ vaya, ve ũndũ wonaa tũbehavior twake. Wasya wasisya tũbehavior twa mũndũ, wasisya wona mũndũ ũmwe ĩsotethany'a maisha. Ũkasya nthĩa ũmwĩkĩte va, mũthokĩte vaa lo, wĩtawa login, mũthokĩte vaa login. Nũndũ no ũkwona tũbehavior ũkasisya mũndũ ũyũ. Nĩsĩ vatw'ĩka mbũi nzaũ ya, no ũsyaĩte mũndũ, ũkwona ũmwe, ve o thĩna. Yu ndonany'a nĩw'o ũte mũseo nũndũ ethĩa ndwamũtwaa nginya mũsyĩ, nũkwona akitaa ũmũthaũkĩa. Ti nyie namũthaũkĩa, ũko nakwĩa ĩĩ. Yu keka, nĩsĩ nambĩĩe kwona, nĩsĩ wonaa vituko tene. Ũkambĩa kwona atĩ, ũkambĩa kwona tũvituko, tũvituko, at first, nĩwambĩte o fake. Nĩsĩ oyu, no ũke va ũfekĩte, ũkamanya. Wĩfanĩthĩtye wĩ mũseo naku wĩkĩte ũkitĩte kwĩfanya. Na at some point twekalanga twasya ta kavinda kanini. Ndiũka ndisisya nĩle, nĩsĩ nthĩ yu nambĩĩa kwona the real you. Ti ũndũ wefanthasya, nĩsĩ vaa nũndũ tũtanamba ũmanyana, no tũkũendeea na ũmanyana. Nĩsĩ nthĩ wĩkitĩte kũka nũndũ mũthenya wa mbee wĩkĩte ta wĩfanĩtye. Kũu ũsu akilĩte kwĩfanya for some period. Nĩsĩ wekala mũndũ mwĩlea kũka ũkesya nthĩ ya mwekata. Wamũmanya the real. Lakini out of men ndwamũsakũie we. Kwoou ndakwendeeetye, kwoou ndonany'a nĩwe the problem. Tinye thĩna nakwelesya vai vituko. No waina vituko, actually, ninye nakatisie namwe kwa vimwe, ona tũtotethany'a. Na yu ndĩsĩ tũyuma vata ũnenga namba yaku twende nolena, na kwa nĩsĩ wona vailye ata. Nĩ vathũku ĩ, kana wona vailye ata? Namba yakwa. Taũnenga namba yaku. Niko nina simu. Simũ tone, ona simũ yĩna thĩna, simũ tuma nko vana no kũwe, ndiasya wĩna kĩvandĩ. No, simũ no twose, at least ũkasenda communication yawa. Communication. Ngi communication na nakwĩa wamba ũthi wĩvange. Wamba ũthi namba kwĩvanga? Hata nĩvangĩte, lakini ĩ communication to twende at least ũsende no twende na communication, ende na kwĩvanga. Ngi communication. Kũu nĩsĩ wona maũndũ me maseo ĩ kana me mathũku. Namba ũthi wĩvange noimantha o kĩveti o mbola, nĩngũvoyesya. Kũu twasye yu no ta kwa kĩtothũka ĩ kana ve kwata. Mwana ũelewa. Mwana ũelewa. Yu twasye kũu no ta kawĩla kao katuma ndakwata kĩveti vala wĩ kana. Ndiũtavisye qualification sya mũndũ ũme ũla nĩmanthaa na mboya Ngai anenge. Kũu ona no sawa, lakini vina thĩna. Lakini namba twenty at least ũtende no twaendee no communicate. No twĩsa kũkomana, no tũkatethany'a. No nĩ on the other, ti lazima tũtwaane kana twĩkata, lakini no twĩnthe your friend zone. Mũndũ no mesaa ũchange, ndũkasoma. Mũndũ no mesaa ũchange. Tũkwĩkala vandũ vamwe kĩla ĩvinda. Ingĩ ndyakwĩa ndina simũ. Oh, ndwĩna simũ. Lakini tũmantha, tũmantha no tũkwĩke kana ũsende no tũ link. Kana vena thĩna navo. Kana kũ link kũkomana vena thĩna. Nĩkongona ve vata nĩngĩ. Date ya ũmũnthĩ nĩngomanie na jamaa, lakini jamaa ũsu kana nũndũ mbeleisye nde stable nesa, alafu ndanamba ũmanya kĩla ũkwenda kĩvetinĩ. Kwoou ndinakw'a ngoo, nĩngũendeea kũka Mbenzi kũmantha mpenzi. Mbenzi yĩ nzeo, ũla ũkeletu, watata kambea mwa nditonya, no wĩa wakwa, at least, lakini ũndũ nasisya keletu kumwa, no ta kekitakwe, no ta kenda mũndũ wĩ mbesa, no ta kenda sponsor. Mwa ku no ta kenda kĩna mbesa syakwa mbene mbingĩ, lakini kenda mũndũ ũsovetye mbesa syakwa. Lakini ndikw'a ngoo, nĩngwendeea na kũka Mbenzi, at least, ũsendea kana nĩsye kana ngwata Mbenzi yakwa, tũtonya kwendana, na twĩkala maisha matanu. We, ngalĩko ĩno mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, mũsyaĩĩsya nĩwamina kwĩyonea. Mũna ũkwĩtwa John, ayĩwa nĩ Gloria, we nde wĩanĩ, yu akamũũngamĩa mavata make ata, na ĩndĩ weethĩa vu mainetĩkĩlana, na kyavya ngwatĩlo ngalĩko ĩsu, ĩndĩ nĩkwĩa kũtata ĩvia nĩ kũthia yo. Ĩndĩ John, twamũnenge ĩvuso ĩngĩ ese kũka ngalĩko ĩno, nĩ kenda wĩthĩe no atata kwĩkĩa pin ĩngĩ, atatĩthye ĩvia ya kwĩkwatĩa Mbenzi. Onake Florence, mũndũ wĩ Gloria, bado ngalĩko ĩno, nĩtũmũnenga ĩvuso yĩu wĩthĩe nĩwoka vaa yĩngĩ, nĩ kenda onake atate ĩvia. Vau mũthya wa kĩlungu nũkwona kĩoonĩ kyaku namba, ketha nũkwenda kũka nthĩnĩ wa Mbenzi, vala ũtũma visa waku nĩ kenda tũnenge ĩvuso ya kũka kũmantha baby waku ngalĩko ĩno. Kwa yu nĩasya bye bye na nĩkwendete sana. We nĩwĩyaminĩte kĩmĩstalĩ? No ũlikye mũndũ pin na yaema ũyĩkĩa PUK? Tũtũmĩe visa waku WhatsApp nambanĩ ĩĩ, 0727439406, tũũnenge mwanya wa kwĩkwatĩa Mbenzi. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi.